Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur fait briller la lumière de sa face. Venez, adorons-le. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Le Seigneur Dieu a planté une vigne, il y creusa un pressoir, il bâtit une tour. Ma vigne, je ne l'ai pas gardée, elle n'a pas donné de fruits. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Les mauvais vignerons lapidaient les prophètes, voyant venir le Fils, ils se sont écriés comme les frères de Joseph. Venez, tuons-le et jetons-le hors de la vigne. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Tu as opéré le salut au milieu de la terre. Tu fus cloué pour nous au Christ, à l'arbre de douleur. Toi, la vigne du Père, dont nous sommes les savants. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. À toi, l'éternel,
nations rachetées. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Psaume 50. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Pitié pour moi, Seigneur, en ta bonté, en ta tendresse, efface mon péché. Lave-moi de toute malice, et de ma faute, Seigneur, purifie-moi. Car mon péché, moi je le connais, ma faute est devant moi sans relâche. Contre toi, toi seul j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux je l'ai fait. Ainsi tu es juste quand tu prononces, sans reproche lorsque tu juges. Vois mauvais, je suis né, pécheur, ma mère m'a conçu. Mais tu aimes la vérité au fond du cœur, instruis-moi des profondeurs de la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, je serai net, lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi le son de la joie et de la fête, et qu'ils dansent les eaux que tu broyas. Détourne ta face de mes fautes, efface de moi toute malice. Ô Dieu, crée pour moi un cœur pur, restaure en ma poitrine un esprit ferme. Ne me repousse jamais loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, assure en moi un esprit magnanime. Aux pécheurs j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu mon Sauveur, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Tu ne prendrais aucun plaisir au sacrifice, si j'offre un holocauste, tu n'en veux pas. Mon sacrifice est un esprit brisé, d'un cœur broyé, tu n'as point de mépris. Veuille accorder à Sion le bonheur, et rebâtir Jérusalem en ses murailles. Tu te plairas au juste sacrifice, on offrira des présents sur ton autel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Psaume 56. Pitié pour moi, ô Dieu, pitié pour moi, en toi s'abrite mon âme. À l'ombre de tes ailes je m'abrite, tant que soit passé le fléau. J'appelle vers Dieu le Très-Haut, le Dieu qui a tout fait pour moi. Que les cieux lui envoient le son.
couché parmi les lions qui dévorent les fils des hommes. Leurs dents une lance et des flèches, leur langue une épée acérée. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Il tendait un filet sous mes pas, mon âme était courbée. Ils creusaient devant moi une trappe, ils sont tombés dedans. Mon cœur est prêt, ô Dieu, mon cœur est prêt. Je veux chanter, je veux jouer pour toi, éveille-toi ma gloire. Éveille-toi, harpe cithare, que j'éveille l'aurore. Je veux te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'aux nues ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Cantique de Jérémie, page 312. Si nos péchés parlent contre nous, Seigneur, Seigneur, agis pour la gloire de ton nom. Oui, souvent nous nous sommes révoltés, nous avons péché contre toi. Tu es, Seigneur, l'espoir d'Israël, son sauveur en jour de détresse. Pourquoi es-tu comme un étranger en ce pays, comme le voyageur qui ne s'arrête qu'une nuit? Pourquoi semblerais-tu incapable de sauver? Tu es au milieu de nous, Seigneur. On nous appelle de ton nom, ne nous délaisse pas. Les larmes coulent de mes yeux, sans trêve de jour et de nuit. Un grand désastre frappe la fille de mon peuple, elle est atteinte d'une plaie très grave. Dans la campagne, je vois les victimes du glaive. Dans la ville, ce sont les tourments de la faim. Prêtres et prophètes parcourent le pays, ils ne comprennent plus. Aurais-tu vraiment repoussé Judas? Ton âme est-elle dégoûtée de Sion? Pourquoi nous frapper d'un mal incurable? Nous espérions la paix, le salut, voici l'épouvante. Seigneur, nous connaissons notre malice. Oui, nous avons péché contre toi. Mais pour l'honneur de ton nom, ne nous rejette pas, ne romps pas ton alliance avec nous. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 146. Tu as tiré mon âme des enfers, tu as changé mon deuil en une danse. Tu as tiré mon âme des enfers, tu as changé mon deuil en une danse. Louez le Seigneur, il est bon de chanter, fêtez notre Dieu, d'osser la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem,
rassemble les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui bande leurs blessures, il compte le nombre des étoiles et il appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant, en lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles, jusqu'à terre il abaisse les impies. Entonnez pour le Seigneur l'action de grâce, jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui drape les cieux de nuée, qui prépare la pluie à la terre, Qui fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme. Qui dispense au bétail sa pâture, aux petits du corbeau qui crie. ni la rigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu as tiré mon âme des enfers, tu as changé mon deuil en une danse. De saint Ambroise au IVe siècle. Un homme planta une vigne. Isaïe l'a clairement rappelé, la vigne du Dieu des armées, c'est la maison d'Israël. Cette vigne, quel autre que Dieu l'a créée? C'est donc lui qui l'a louée et qui est parti au loin. Non que le Seigneur soit allé d'un lieu à un autre, lui qui est toujours partout, mais parce qu'il est davantage présent à ceux qui l'aiment, absent pour ceux qui le négligent. Or, il fut longtemps absent pour que sa réclamation ne parût pas précipitée, car plus la libéralité est patiente, plus inexcusable est l'endurcissement. Et saint Matthieu note heureusement qu'il entoura sa vigne d'une haie, c'est-à-dire que Dieu la fortifia du rempart de sa protection, de peur qu'elle ne fût d'un abord facile aux incursions des fauves spirituels. Et il y creusa un pressoir. Et à la saison des fruits, il y envoya ses serviteurs. L'évangéliste a bien fait d'écrire la saison et non la récolte, car nul a été le rapport de cette vigne dont le Seigneur dit « J'ai compté qu'elle produirait du raisin, mais elle a produit des épines. » Dès lors, ce n'est pas le vin d'allégresse, le mou de l'esprit, mais le sang vermeil des prophètes que les pressoirs ont dégorgé. La vigne est notre figure, car le peuple de Dieu, enraciné dans la souche de la vigne éternelle, s'élève au-dessus de la terre et, parure d'un sol sans beauté, tantôt pousse bourgeons et fleurs, tantôt s'entoure d'un vêtement de verdure, tantôt accueille le joug aimable en prenant la forme d'une croix, lorsqu'elle a grandi et que ses bras développés sont les sarments d'un plant fécond. Le vigneron est le Père Tout-Puissant, la vigne est le Christ, et nous, les sarments. Et si nous ne portons pas de fruits dans le Christ, la serpe du vigneron éternel nous émonde. Et comme la vigne attachée se redresse, et que l'émonder n'est pas l'amoindrir, mais la faire croître, ainsi le peuple saint, lié se dépouille, humilié se redresse, la taille le couronne.
Jérusalem, toi qui tues les prophètes, tu n'as pas reconnu le temps de ta visite. Jérusalem, Jérusalem, toi qui tues les prophètes, tu n'as pas reconnu le temps de ta visite. Toi qui as délivré ton peuple de l'Égypte par la force de ton bras et par ta main puissante, détourne ta colère et ta fureur de Jérusalem, car la détresse qui pèse sur nous est trop lourde. Jérusalem, Jérusalem, toi qui tues les prophètes, tu n'as pas reconnu le temps de ta visite. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. En ce temps-là, Jésus disait aux grands prêtres et aux anciens du peuple : écoutez cette parabole. Un homme était propriétaire d'un domaine. Il planta une vigne, l'entoura d'une clôture, y creusa un pressoir et bâtit une tour de garde. Puis il loua cette vigne à des vignerons et partit en voyage. Quand arriva le temps des fruits, il envoya ses serviteurs auprès des vignerons pour se faire remettre le produit de sa vigne. Mais les vignerons se saisirent des serviteurs, frappèrent l'un, tuèrent l'autre, lapidèrent le troisième. De nouveau, le propriétaire envoya d'autres serviteurs, plus nombreux que les premiers, mais on les traita de la même façon. Finalement, il renvoya son fils, en se disant : ils respecteront mon fils. Mais, voyant le fils, les vignerons se dirent entre eux : voici l'héritier, venez, tuons-le, nous aurons son héritage. Ils se saisirent de lui, le jetèrent hors de la vigne et le tuèrent. Eh bien, quand le maître de la vigne viendra, que fera-t-il à ces vignerons ? On lui répond : ces misérables, il les fera périr misérablement. Il louera la vigne à d'autres vignerons qui lui en remettront le produit en temps voulu. Jésus leur dit : n'avez-vous jamais lu dans les Écritures : la pierre qu'ont rejetée les bâtisseurs est devenue la pierre d'angle. C'est là l'œuvre du Seigneur, la merveille devant nos yeux. Aussi, je vous le dis, le royaume de Dieu vous sera enlevé pour être donné à une autre nation qui lui fera produire ses fruits. En entendant les paraboles de Jésus, les grands prêtres et les pharisiens avaient bien compris qu'il parlait d'eux. Tout en cherchant à l'arrêter, ils eurent peur de la foule, parce qu'elle le tenait pour un prophète. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Bénisse le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force
oppresseurs, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de ne donner qu'affranchir de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. J'ai entendu ta grâce dire aux païens, frappez, l'on vous ouvrira. Comme la pécheresse et le publicain, vers toi je supplie. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père Tout-Puissant, gloire à son Fils Jésus-Christ le Sauveur, gloire à l'Esprit le Consolateur. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, ô Dieu immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
t'en prions, Dieu Tout-Puissant, purifie-nous au long de ce carême pour que nous parvenions avec un cœur limpide aux fêtes pascales qui approchent. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans la communion de l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Que s'avance à présent Dominique, qui se prépare à partir en pèlerinage vers Saint-Jacques de Compostelle. Que le Seigneur vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur vous découvre sa face et vous donne sa paix. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde. Que le Seigneur nous découvre sa face et nous donne sa paix. Au moment de partir en pèlerinage, Dominique, rappelez-vous comment vous en êtes venu à l'entreprendre. Les lieux que vous désirez visiter sont témoins de la piété du peuple de Dieu qui s'y presse pour en revenir avec plus de courage, pour vivre d'une vie chrétienne et pour accomplir de grand cœur des actes de charité. Mais vous devez aussi, vous pèlerins, apporter quelque chose aux fidèles qui habitent là-bas. L'exemple de votre foi, de votre espérance, de votre charité, pour l'édification mutuelle de tous, les gens du pays et ceux qui y passent. Ouvrez votre cœur pour accueillir à présent la bénédiction du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, tu ne cesses de montrer ta bonté à ceux qui t'aiment et tu te laisses trouver par ceux qui te cherchent. Sois favorable à ton serviteur Dominique qui part en pèlerinage et dirige son chemin selon ta volonté. Sois pour lui un ombrage dans la chaleur du jour, une lumière dans l'obscurité de la nuit, un soulagement dans la fatigue, afin qu'il parvienne heureusement sous ta garde au terme de sa route, par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Recevez à présent, Dominique, la bonne nouvelle de Jésus-Christ, que la parole de Dieu vous accompagne et vous nourrisse tout au long de ce pèlerinage. Allez dans la paix du Seigneur. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang tu nous délivres de la mort. Bénissons le Seigneur. Nous